Kan hnulei ah Mizoram in hlasa an rak ra i hlasa nih tete an khanmi cu Mizoram an khualipi ah hin mino tete high school a kai liomi nu zeimawzat hi khuachung ah mirum nupi an ṭuan. Nun a sang tuk cang. Phaisa an ngei ti lo tikah high school a kaimi nungak tampi hi khuachung ah a thi tein tathe nupi an kai hna. Chun ah sianginn an kai, zan ah sianginn kai khawhnak hnga ding ca mirum sinah kuli an lek. Nun nuam tein an um khawhnak hnga ding ca mirum sinah kuli an lek i Mizo i Pathian minung upa pawl nih khuan khanmi cu khuan ruahmi cu Laimi he kan nun hi cu en khai tikah khuachak lei kan unau pawl hi holh ah kan tei hna, bia kan tei hna, hla kan tei hna nain nun ah cun kan tluh hna lomi hi zeidah a si hnga? Ruat tuah, Mizoram ah kan baumi hi zeidah a si tiah upa lungfim pawl atu hi khua biatak tein. Mizoram hi Khrihfa ram a si saupi cang. India ram ah Christian state an timi ah hin ai telmi si. Drug a tam cemnak le sex a tam cemnak tine si. An hla ṭha, an sa an ṭha, an nun pakhat hmanh ai dawh lo. Cu nun cu kanmah zong ah duhsah tein a tling i Tuivarinnak thazaang pek kan duhmi hna cu a rauh hlan ah an tuahmi paoh a tuahtu kan si bantukin high school a kai liomi pawl hi khuachung ah kuli an lek lai caan a ra deuh. Tuchan sualnak ah kam chin lengmang lai. Pumpak nih kan tuahmi hi kanmah le kan khua le kan ram tete a karh i cu kan khua le kan ram i kan tuahmi tete cu kan miphun dihlak ah a karh dih cang hi na hmu thiam maw ti hi tuzaan Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Hi sualnak hi zei nai thawk te cun Micah pakhat nih siasalai chia tlangbawi he chia i Jehovah sinah thla cam pumpak in an thawkmi si. Cu pumpak in tlangbawi i chiah le Jehovah sin i thla cam le siasal i chiah cu a dik lo taktak mi Pathian biaknak phung buar cikcek a si bu ah a pehzulh lengmang i Micah innchungkhar khal cun zei ah dah va tial le cun Dan miphun pumpaluk ah a kar i Dan miphun pumpaluk nih a tuahmi nunphung kha tlangbawi tiang in an zulh atu nih atu i tuzaan nih kan donghnak kan sermon cu tlangbawi nih zeitluk an dah sual te cun nu chun tiang an chiah. Cu a nu chun cu an miphun lila nih an tlaihhrem i an tlaihhremnak in a thih tikah an thin a hung tuk i Pathian biaceihnak a tlun lainak hmelchunhnak ah a sa kha a cheu a cheu cheu nanmah nih nan thahmi sa kha rak i hlim tawl law atu i ka cang bantuk hen kan miphun pumpuluk a cang lai ti hmelchunhnak sa kha a phawt ciammam lai. Israel miphun pumpuluk ah tlangzam a hlei a ṭhen hna. Cu tlangzam palei nih a ṭhen hnanak cu zei hmelchunhnak dah si tiah cun a rauh hlan ah miphun ramdang sal ah an tang lai i tlangbawipa nih nupi a cheu bantukin cheu, hmal, kheh, khuai an si dih lai nak hmelchunhnak ah an lu chun kha tlangzam phawt in ramkip ah a phawt hna a si. Cutluk i sualnak cu zei nai thawk te cun minung pakhat Micah family in ai thawk i pakhat nih tuahmi kha chungkhar pakhat nih tuahmi kha miphun fate ah a kar i miphun fate kha miphun pahleih ah a kar. Sualnak cu kan tuah ka ah thil fate a lo nain kum tampi a rauh tikah miphun tiang in a hrawk khotu hi ai thawk ka te i poi lo ah cu tham cu cu tham cu lengmang nih hin sualnak a chuahpi ti hi na hal maw? A khai mi hmong tham cu khamnak tlang tung lo le cu tham cu cu tham cu nih hin kan nun hi a hrawh i nangmah pumpak nih cu tham cu na timi khan bu pakhat ah kal, bu pakhat nih cu tham cu na timi khan miphun pakhat ah kal, cu miphun ana ngoi ti tikah Pathian biaceihnak hi kan cungah a tlung tawn. Nihin in na tuahmi hi Bible ah a tho ṭha na ngei maw? Nihin i na nunmi hi Bible ah fiang tein cawnpiakmi na si maw? Na tuahmi hi nangmah mithmuh i a ṭha na timi paoh a tuahmi hei na si maw? Biaceihtu chan i an vaivuanhnak a hramthawknak cu aho paoh nih an mithmuh i a ṭha a hmaan an timi paoh kha an tuahnak hin miphun hi saltan hram a thawk ṭhan hi tuzan ah Pathian bia in chim a si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hallelujah.